Felis atardi, bon bini aki na Kontentu. Mi nòmber ta Norisa Gerard i mi ta boso moderadó pa e atardi aki. Nos ta bai tin rueda di prensa di e Curaçao Feyenoord Camp. Nos tin huntu ku nos dos invitado, nan mes lo bai introdusí ku nan mes. Pero pa awor aki nos tin pasa palabra pa Minister Seintje. Masha danki Norisa. Kontentu, kontentu di ta aki nan sintá meimei di dos yuitera di pura sepa, Justin ku Tachenko. Un bek aki nan mes ta introdusí nan mes, pero nos ta mira riba mesa tambe un T-shirt ke kolónan ta basta konosí aki nan na Kòrsou. Pero dikon eigenlijk ami ta sintá huntu ku e hóbennan aki? Pa mi ta un honor i manera mi a bisa orguyoso di ta aki pasobra ta dos hoben ku a tuma un inisiativa pa bin aportá bèk ku nan pais. Nan konosé deporte di futbòl, nos ta mira ku ta uniform di Feyenoord, un bèk i nan ta bai riba e tópiko deportivo, pero pa ami ta importante kon e hobennan aki a mira hepa, laga loke nos ta stima, loke nos por hasi rònt mundu, laga nos bin hasié na Kòrsou unu pa nos Yuda krea lider, yuda hubentut praktiká deporte, pero tambe hasi Kòrsou tambe mas konosí den mundu. I einan mi aporte a bin aden pa asina hinka mi skouder bo i dje pasobra ta un proyekto ku nan dos a a a traha riba dje i aki ratu nan ta bai muchu mas dip den esaki ke ta nifiká ki tur nan ta bai hasi. Anto ami komo minister den e kaso aki mi ta bisa Bo sa, nos tin ku aportá, nos tin ku sostené nos hóbennan, nos tin ku yuda nan pa e soñonan ki bira realidat, pasobra e intenshon i e idea tras di esaki ta bai aportá en grande ku nos pais i tambe ku soño di hopi mucha. Pues, sumamente orguyoso di bo sa, Dencho i tambe Justin, sumamente orguyoso di bo sa, anto mi ta kere ku bo sa un bèk ta splika Kòrsou henter kiko ta tur loke ku Bosan ke hasi i ku bosan bin pa hasi tambe riba nos pais. Danki Minister Sentje, awor aki prome ku nan kuminsá introdusí nan mes, Dencho ku Justin, nos ta pidi bosan pasa dilanti di e mesa paso nan ta kere duna Minister Sentje un regalo. Foto moment. Esaki ta un T-shirt komo un gesto di gratitut pa Minister Sentje pa a karga nan i pa a guia nan den e proseso pa esaki ta e promé aña di Feyenoord Curaçao Camp. Masha danki pa e gesto aki, mi ta kere nos a lanta mucha konosé Feyenoord, PSV, Ajax, pero Feyenoord tabata e team di Roto. Dus e team di Rotterdam kaminda nos konosé John de Wolf, mi ta kere Reggie Brinker, Gazza Toumen. Eseinan tabata hungadónan di mi époka kaminda ku sigur sigur tin hopi fanátiko di Feyenoord na Kòrsou, anto mi ta hopi gradesido pa esaki. Masha danki. No, Ewald, danki na minister pa krea, pa kere den nos y kere den nos proyecto y kere eigenlijk den e hobennan na Kòrsou. Dus esaki ta eigenlijk nos gesto y nos aprecio na minister pa kere nos, pasobra e ta cuminsa na un hende di cu kere den nos pa nos por kere den sobranan. Dennis. Di mi parti tambe danki minister, danki pa habri porta pa nos por a bin Kòrsou i di nos parti hopelijk esaki ta un un start sein pa nos guia nos hobennan den wegi bala tambe men ku ta pasando awaki ku beisbòl ku tin hopi profs awaki na Merka nos ke eigenlijk dal un stap pa hasi men ku den wegi bala pa asina nos soño pa Kòrsou bai mundial oit Op een dag bira posibel door di inverti den e hobennan ku dunga bala wak na Kòrsou. Dus nogmaals masha danki. Danki. Danki na boso dos. Anto mi ta kere ku bosan ta hasié zuiver, pasobra Kòrsou yega mundial esaki ta nifiká Kòrsou ta wòrdu poné riba mapa mundial i mi ta kere e efekt ekonómiko ku esaki ta trese kuné lo ta grandi pa tur hende. Masha danki. Danki minister, mi ta disculpa minister Sencho awor aki debi ke tin un compromiso y nos ta sigui cu e rueda di prensa caminda Dencho cu Justin ta bay sigui duna introduccion. Awor ku nos ta sigui, kaminda Dencho ku Justin ta bai sigui splika i elaborá tokante Feyenoord Curaçao Camp. Bo kuminsá? Promé ku nos kuminsá ku e rueda di prensa, nos kere yama danki tambe na Auto Crown Motives ku a sòru pa nos tin kuater wiel aki na Kòrsou i pa nos por hiba coach i buska coach fei Hato i tambe trafiká koinan kosnan di wegi bala. Tambe nos ke yama danki na Dorego ku a habri porta pa nos na Auto Crown Motives, tambe na CTB ku tambe a kontribuí pa e Feyenoord Kamp ta na Kòrsou. I tambe nogmaals eigenlijk minister Cijntje ku a habri porta eigenlijk pa nos i risibí Feyenoord Kamp ku brasa habrí. Dus danki na tur hende ku a kontribuí i danki na pueblo di Kòrsou tambe ku a aseptá nos i pa bosan tambe eigenlijk kere no den e Feyenoord Kamp so pero tambe kere den e hobennan ku ta hunga bala i den e hobennan ku tin un meta i tin un soño eigenlijk pa nan haal i bira prof den futuro. Dus nogmaals pueblo di Kòrsou i tur e sponsorsnan danki di parti di Feyenoord. Nou, en principe e kamp lo kuminsá dia 8 pa 12 di yüli na Kòrsou. E lo tuma lugá na e dos stadionnan di SUBT i Willemstad. Anto eigenlijk kon nos a yega na e idea, semper nos tabata bai afó, nos tabata bai diferente paisnan i bai duna kamp den zomer, pasobra den zomer seizoen ta kaba, anto nos no ta duna training. Anto uiteindelijk semper nos a bisa ku Ya, nunka dikon no hasi algu pa Kòrsou bèk. Kaminda e kampnan afó semper ta rekreatif, pero kaminda na Kòrsou nos sa ku tin talento, nos sa ku tin hóbennan ku soño, hóbennan ku metanan ku ke logra algu den futbòl. Anto pa e akademia di Feyenoord mes e lo ta algu great, pasobra nan semper ta op zoek na talento i pa Kòrsou souiso ta great pa tin hóbennan di Kòrsou mes riba e plataforma di futbòl ku ta saka kara di Kòrsou. Dor di esei nos a aserká nan i puntra nan van okey, Dikon no hasi un kamp na Kòrsou? Kaminda e ta un win-win pa tur dos partido. E ta un win pa Kòrsou, e ta un win pa nan tambe pasobra nan ta sigui haña talentonan ku eigenlijk tin pasport hulandes, dus práktikamente nan no tin ku kansa nan kabes ku niun papel, overschrijving, nada. Anto asina eigenlijk e kamp a yega na un komienso eigenlijk e idea a kuminsá lora ku nos a kuminsá nos mester a traha un plan, wak si e ta mogelijk, konvensé nan te ku nos ta sinta awoki kaminda nos ta. Dench, bo ke presenta bo mes? E kamp tambe ta tweedelig eigenlijk. Nos ta bin pa trainen muchanan, dus eigenlijk e metodologia ku nos usa na Hulanda i trainen muchanan na Hulanda fo'i U7 te ku U21. Mesun metodologia nos ta bin Kòrsou kuné i siña e muchanan eigenlijk riba e mesun konan ku nos ta duna na Hulanda, nos ta bin Kòrsou kuné. Pero tambe nos ta invitá dies coach lokal ku ta ku ta bin yuda nos i djadumingu nos ta bai duna nan eigenlijk un snelcursus di dikon nos ta train asina. Kon nos ta bou nos oefenstop of kon nos ta traha un jaarplanning, kon nos ta dikon nos ta train asina, dikon nos ta focus riba techniek y no tactiek. Dus eigenlijk nos ta duna kosnan ku nos a siña den kuater sinku aña na Hulanda y na Feyenoord. Nos ta duna un snelcursus di dos ora pa pa nan tambe sa kon pa train riba e manier ku Feyenoord ta train eigenlijk. Dikon nos ta hasi esei? Paso Nos ta kere den duurzaamheid. Nos ta kere ku no ta nos so zeg maar por bin i trainen muchanan, pero ora nos bai p'e muchanan haña training ya un tiki mas mihó zeg maar. Feyenoord ta un topsport organisatie, dus nos ta kere semper ku por mihó zeg maar. Maske ta un prosent nos por mihó. P'esei nos ke siña e coachesnan di Kòrsou tambe dikon nos hasi asina, dikon kon nos ta approach mucha. Dus eigenlijk nos ke laga un legacy atras i no ta solamente un kamp bin un siman i bai Hulanda bek, pero tambe nos ke p'e kamp aki sigui eigenlijk ja de komende tientallen jaren zeg maar. Dus niet geen eendagsvlieg wanneer nan ta bisa na Hulanda, pero ja kos pa echt inverti den e hobennan na Kòrsou ku ta hunga bala i pa nos habi. porta eigenlijk pa nan of pa nan bin Hulanda of pa nan bai Merca, pero e algemene doelstelling ta pa nan race di nivel eigenlijk, pa nan make un step den e siman aki. Kon e siman ta ziet eruit? Djaluna nos ta kuminsá, djabièrnè nos ta kaba di ocho pa diesdos di juli. Nos tin dos training pa dia, e dos training ta un ora i mei, dus nos ta train un ora i mei. E promé training meinta nos ta focus riba nan technische vaardighedennan, despues nos tin un lunch di un ora i mei i e training di meinta tambe, einde van de dag, ta nos ta bai focus riba nan tactische vaardigheden. De techniek ke men di kon nan ta bai om ku un bala i tactiek ke men di unda nan ta para riba veld, di kon nan ta para einan. Anto si ami bai links, kiko esei ta nifiká pa mi brother ku ta para mi dilanti òf mi tras. Tin pregunta? Mi tin un pregunta, podise mi no a scucha bon even, pero despues di e voetbalkamp cu e muchanan asisti na dje, is er een vervolg? Nan ta bay Hulanda even, ki ta bay sosode? Sí. E doelstelling eigenlijk ta pa nos trainen muchanan y pa nan subi di nivel. Uiteindelijk e mihó hungadó dje kamp, minimal één, maximal dos hungadó. Nos ta invitá pa bin un try-out na Feyenoord, pa bin train eigenlijk ke e team ke ta pertenesé na dje. I tur kos ta wòrdu kubrí p'e sama Feyenoord ta ta sòru pa e bin gewoon un siman. E siman ei ta konsistí di minimal dri trainingen i hopelijk tambe un oefenwedstrijd. Ta dependé den ki siman e bin sama. Anto si tin un wega di kompetitsi e no por hunga pasobra e no ta ingeschreven. Pero si tin un oefenwedstrijd si e por hunga. Dus ta minimal dri trainingen i hopelijk un wedstrijd. Anto e siman ke hungadó ta bin ta nos ta overleggen eigenlijk ku Feyenoord anto plus e hungadó plus su mayornan. Dus nos a saka e hungadó e siman aki of e siman ku ta bin aki si, pero por ta ta te maart binti binti sinku e ta bin kore stage pasobra esei ta e periodo mas miyon pa e hungadó i plus pa Feyenoord. Dus ta depende eigenlijk den ki periodo e hungadó ta bin, pero e ta bin souiso Un siman. Anto minimal één, maximaal dos hungadó. Is het gebonden aan aan een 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 leeftijd, e bootcamp? E ta mará na un edat specifiek pa e muchanan? E kamp mes? E kamp, si. Si, en principio di U ocho pa U djes ocho eigenlijk, wanneer nan ta kòrsou, dus tur mucha di seis, eigenlijk fei seis aña te ku maximaal djes ocho aña. Despues di diesocho aña eigenlijk bo ta adulto caba, anto bo ta cuminsa yega den e mundo di contract, profesionalismo cu eigenlijk e e kamp no ta un jeugd mas eri. Bo a bira adulto caba, dus p'esey nos ta keda den e rango ey pasobra eri bo ta un jeugd. Oké. Tin mas pregunta? Felis tardi guys. Un pregunta e e kamp esun ku esunnan ku por keda skohe pa bai e stage e ta mará na un age group ken dus ban bisa e kamp ta u ocho te u diesocho pero kua ta e edat di esunnan ku por kai den e stage? Eigenlijk tur hende ku ta bin e kamp por mak kans eigenlijk pa bai e stage. Loke nos ta ripará si na Hulanda tambe, mas ya mas bieu tussen haakjes bo ta, mas moeilijk e chèns ta pa bo kai den e team di Feyenoord pasobra e verschil e ora esei ta basta grandi. Na Hulanda nos ta kuminsá train tres be pa siman tres ora. Foi u ocho y na y na Kòrsou e ta otro. Dus nos ervaring ta mas yòn e mucha ta, mas kans e ta mak eigenlijk pa drenta den e opleiding di di Feyenoord tambe. Dus. Kuantu mucha max por partisipá na e kamp? Tin un limit na mucha? Sí, e aña aki sí. Ta 150 mucha, door ku Feyenoord, unda eksigensia di Feyenoord eigenlijk e ke tene e kalidat haltu, dus e no ke e no ta un kampo rekreatief, e ke tene kalidat haltu. Dus e ta eksigí ku kada per kada 50 mucha mester tin un mitar veld disponibel pa nan. Anto, ja, Kòrsou helaas no tin tres veld, kuater veld banda di otro. Dus e ta bira onmogelijk pa pone un SUBB, un FFK, un Vesta e no ta bai. Anto SUBB ku Willemstad tabata e dos nan mas serka, ku eigenlijk loopafstand, bo tin dos veld banda di otro. Anto p'esei eri nos ta mará na 150 mucha. Anto ja, mas grandi bo bai tambe mucha nan ku U13 bai ariba, nan ta train riba hele veld kaba. Dus mi no por prop nan tampoko riba mitar veld, dus nan mes mester un hele veld. Dus mi nan ta henter Willemstad pa nan mes. Door ku nan ta mas grandi, e oefening nan tambe mester bai mas grandi pa e ta mas realístiko, ku ta zorg pa e kalidat di kampo tambe ta mas haltu. Dus Un algu tambe, bo dos komo trainer, konosiendo e background di futbòl di Kòrsou. Kiko bo ke mira, ban bisa, esun ku ta mira nos, skucha nos aki. Kiko bo ke mira den e hungadó òf e hungadónan, ban bisa, ku ta lo por bai e stage. Kiko bo ke mira? Manera Dencho bisa, por ta no táktikamente, tékniko, bo ke mira algu for di muchanan ku lo ta bin na aanmerking pa bai stage? E kos di mas importante ku nos ke mira di tur mucha ku bin eigenlijk ta plezier. Dus ku nan gusta hunga bala, ku nan gusta e deporte i eigenlijk ku nan stima e bala i ku nan hunga bala eigenlijk 24/7. Despues esei ta bini nan energie. Dus hoe sta ik op het veld, zeg maar? Doe ik er alles aan pa mi gana mi 1 tegen 1? Doe ik er alles aan ding defensivamente? Dus dos konai, zeg maar, ta dos kos ku no ta rekerí eigenlijk nada ku bala, zeg maar. Ta rekerí mentalidat so, zeg maar. Dus eigenlijk mentalidat ta, ja, eigenlijk 80% loke nos ke mira, zeg maar, muchanan ku nos, si nos bisa nan figuurlijk lanta 5 or di mardugá i ban kana ban na bou, nan ta bisa: "Si coach, ban." Dus e mentalidat ta kos di mas importante i despues esei ta bin na technische vaardigheden. Dus kon nan pass ta, kon nan aanname ta, kon nan dribbel ta. I despues di technische vaardigheden, ta bin nan tactische vaardigheden. Dus hoe ga ik vrijlopen, waar ga ik vrijlopen, si mi medespeler bij links, kiko ami ta hasi. I despues esei nos ta si hungadó ta un team player. Dus kon su gedrag ta binnen het veld, maar ook buiten het veld. Na Hulanda, nos bisa voor bo bisti e uniform di Feyenoord, bo tin un responsabilidat eigenlijk pa henter Hulanda. Paso na Hulanda eigenlijk tur mucha ke bisti e uniform di Feyenoord i abo ku ta bistié, bo tin un responsabilidat hopi grandi eigenlijk pa bo maak goed eigenlijk. Dencho, nos a risibí un pregunta online. Nan ta puntra kon kuantu mucha ta bai partisipá, anto kon invitashon a sali te pa nan por inskribí. E nos, aki tin 150 mucha ku a inskribí, dus 150 mucha ku a bin i nos a maka aki bekend eigenlijk via social media, anto plus karnaval tambe nos a parti flyer na henter karnaval. Dus asina eigenlijk anto via teamgenoot di kende, teamgenoot di kende. Anto tambe riba website di Feyenoord tambe tabata skibí. Dus eigenlijk via social media, mond to mond, anto plus na karnaval nos a parti flyer. Ok, anto e último pregunta ku mi a mira ta esaki ta e promé aña, bo ta bai sigui bini ku Curaçao Football Camp? Feyenoord? Si, en prinsipio, nos plan i meta ta pa sigui bini i kasi nos por bisa 99% sigur ku otro aña nos ta sigur. Anto, na final di dia, nos tambe ta na prueba e weekend, e siman aki, pa mustra Feyenoord ku no solamente ku Kòrsou tin talento, pero nos tambe komo trainer ta tuma kos aki serio i ku ta un plan hopi serio. Dus nos tambe ta riba prueba pa demostrá nos mes ku, ok, e kos no ta algu djis pa pret. Dus si nos al final di e camp tambe duna un bon papel, mi ta kere pa Kòrsou lo mira nos kara próksimo 5 aña sigur. Ok. Tin mas pregunta? Bon, eri mi ta pasa over, mi ta wak e téknikonan, mi ta pasa over pa e video di Gertruida. Jongens en meisjes, met Lutsharel Geertruida hier. Hierbij wil ik jullie heel veel succes wensen. Veel plezier en geniet er vooral van. Het is iets leuks, het is iets nieuws ook op Curaçao. Dus geniet ervan. Doe jullie best. Anto bo mes sa, saca mi cara, Antiano nos ta. Love. Lutsharel ta un di antianonan na Kòrsou ku ta destaká. E ta un na Feyenoord 1 aki, e ta un di kapitannan i e tambe ta pará eigenlijk tras di trayekto i tras di proyekto aki. Pasobra e tambe ta kere den e hóbennan na Kòrsou. Dus e di, si ami por na Hulanda aki, e muchanan na Kòrsou tambe por, zeg maar. Anto e ke ta un, ja, un di ehèmpelnan ku ta e voorbeeld eigenlijk ku antiano por slaag na Hulanda i na Europa. Bon, mi ta pasa pa e último pregunta pa mi konosé. Si. Bosnan a tuma kontakto ku FFK tambe akinan? Òf nan ta yudando bosnan ku algu tambe, ku ta e Federashon di Futbòl, serka nos na Kòrsou? Nos tin bon kontakto ku Dean Gorré. Dean Gorré is eigenlijk aki bijna dagelijks nos ta app. I djaluna, segun mi, nos ta bai wak U9 train, U11 train i U13 train. I awe ku djabièrnè tambe nos ta pasa eigenlijk. Nos tin bon kontakto tambe ku e trainer di U11. Pasobra nan a bin Hulanda den maart òf ta mei i nos team U10 a hunga kontra nan. Dus ja, nos tin bon kontakto eigenlijk ku kendenan di FFK den persona di Dean i e trainer di U11. Bon, asina ku nos ta sera e rueda di prensa informativo over di Feyenoord Curaçao Camp. Di parti Justin i Dencho, nos ta gradisí tur persona ku a sintonisá nos i tambe nos ke gradisí e strategia ku tin patras di tur esaki. Un danki na Lilo Sulvaran ku Gisha ku a hasi tur esaki tambe posibel pa nos.